La royauté. Aussi haut que nous puissions nous désaltérer devant la sécheresse d'amour du monde contemporain, aussi haut qu'une félicité nous envahit lorsque nous enlevons les oripeaux de matière superflue et d'échanges aliénés pour avancer en cheminement, d'êtres infinis dans une grande finitude. Aussi haut que notre histoire nous entraîne pour entraîner les autres en cofraternité. Aussi haut que nous puissions trouver notre royaume dans l'intériorité, nous serons inébranlables face à la tempête. Aussi haut que nous puissions ressentir l'amour inconditionnel dans notre vie, la force altesse dépassera tout obstacle inattendu. Aussi haut que notre courage grandira chaque jour pas à pas, notre souveraineté s'émancipera sans limite. Avancer au mouvement de donation en spontanéité, comme un ouragan propice au renouvellement, sans s'interroger dans le plein centre d'une vie affirmée. Le cœur battant de prodigalité divine d'énergie dans le fer, de la volupté de lumière, de la volupté d'une terre ensemencée, juste assez, d'une terre de chairs incarnées, dans les feux d'incarnation des âmes entrelacées. Volupté dans les yeux, caressant le vivant qui nourrit, qui bonifie. Volupté dans les gestes, honorant le sacré qui élève, qui vibre. Volupté d'élégance, nourrissant la beauté qui embellit, qui réjouit. Volupté d'excellence, visant le royaume qui unifie, qui guérit. La royauté du lion, de la création, aspiration, inspiration au cœur d'une auto-génération, d'un auto-mouvement, d'une autoproduction de chaleur communicative, d'impulsion et de sensations qui abolissent toute incarcération. La royauté en bandoulière vers le chemin de grandeur où le plus grand danger devient le plus grand refuge. Refuge dans notre royaume où le mariage des noces intérieures devient le champ des possibles. Refuge en soi où l'ultime combat n'est plus, où la garde baissée laisse place à un repos infini.